Tres, dos, nuebe minuut. Ok. Bon dia, miembro di prensa. Bon bini na e rueda di prensa di Fundacion Alzheimer Aruba. Mi ke yama un bon bini na Minister Arends, minister encarga cu asunto di adulto mayor. Nos ta hopi gradecido cu Minister tey pa un algo asina grandi. Na mi otro banda mi tin Melva Cruz Yanes. Melva ta e president di Fundacion di Alzheimer Aruba y nos tin meneer Robbie Cruz cu tambe tin den e bestuur directiva di Fundacion Alzheimer Aruba. Dicon nos a yama rueda di prensa? Pa motibu ku e luna sèptèmber ta e luna di Alzheimer i nos sa ku e kada un di nos, di miembro di prensa, tin dirèkt òf indirèkt haber ku un familiares, padushi, madushi, nan ta bisa si mi mama ta tin verkoud òf algo, pero ta mes un síndrome ku nos ta papia di dje. Ta e parti demensia. Nos tur ta konosí diferente tipo di demensia. Mi no ta un eksperto, pero nos tin un par tur nos konosé ta e demensia Alzheimer, ku kasi 70% di malesanan di e demensia ta Alzheimer. I meneer Robbie Cruz a zoek uit for di statistiekennan di CBS for di censo 2010, den 2030 lo bay ta tres biaha mas e parti ey cu nos tin pashente of pashentenan esnan cu tin syndroom di Alzheimer. Dus minister nos tin hopi trabao pa haci. I den p'esei nos a traha, nos a pidi pa nos ta traha konhunto ku gobièrnu pa wak nos ta bin ku un plannan grandi. Nos tin proyektonan hopi grandi, un di nan ku nos ta organisá un symposium dia 23 di sèptèmber awor na Holiday Inn, na unda nos ta papia riba asuntu di sundowning. E ta eigentlik e parti esnan ku ya esnan ku tin e drang pa pa cana bay afo. Den e pasado hopi cos a pasa, lastimamente nos tin hasta hendenan nos nunca nos a haya mas bek. Y nos di fundacion nos ta bin cu un plannan grandi pa haci algo di e parti ey cu ta yama sundowning. Un di proyectonan cu nos ke realisa ta un training pa esnan familiares kon bo ta hasi trabou na kas. Nos tur por bisa un tin maka ku ta yama mantelzorg pa nos hasi e training i kontroles ekspertonan ku pa yuda e familiares of esnan ku ke yuda nan sekerí. Otro proyekt ta nos tur konosí e Amber Alert. E Amber Alert ta ora tin mucha ta perdí, bo tin siñal ku ban buska. I nos ta lo bai papia ku onder andere ku gobièrnu ku nos ta bin ku Silver Alert. Na Merka ta un eksitoso, un Silver Alert un ora un persona ta perdí, tur esnan ta download ku ta getraind pa yuda, por ehèmpel KPA, pa hasi un búskeda grandi, want bo mester e temperatura den na Aruba Bo no ta haya nan binnen 12 ora, e chens ku nan ta survive ta hopi chikitu. Dus den e Silver Alert lo bai ta yuda bon na unda nos ta manda informashon òf nos ta bisa esnan ey bai wak tata kas, nos ta wak e meneer ku sa ku tin tin ya na Aruba ta bisa e verkalking. Pa wak na kas kon kon a bai ku nos persona ku por ta no tin familiar. Porque Aruba ta hopi bon, e no ta sumamente grandi pa nos kuminsá bèk hasi e kontrol soshal. Den e tren i komo ultimo, esei ta nos nos deseo di Melva tambe, foral di Melva, el a bisa un kunuku di demensia. I na Holanda nan ta yama Dementendorp. Nos lo bai traha huntu ku gobièrnu pa wak nos por set up un Dementendorp pa esnan ku tin e síndrome pa nan haya gewoon un bida digno. Nan por biba einan. Nan tin nan supermarket, nan tin korta kabei, hasi huñas, etc. Dus esei nos ta bai, esei ta nos un di nos plannan grandi. No, esei ta introduction, dus e parti ei bin bek na e symposium. Nos tin varios sprekers, un di sprekersnan nos tin Annemey ku ta nos keynote, Annemey T. Bisa nòmber bon, Annemey T. Nos tin señora Melva Cruz Janes ku ta un orador, señora Trudy Hassel den parti di kon e hustisia ta traha haber ku e samen e koperashon kon nos lo bai pidi pa KPA, want e training lo bai KPA. Oh, ma lubida un project mas, e kachó. Ma pensa kaba mi di. Nos a haña koperashon ku un kompania ku ta bin, nos ta lo haña un speurhond, dat is un kachó ku ta yuda pa buskedat i asta e ta yuda pa buskedat nos sa ku e meneer ta of e persona ei ta somewhere i nos no haña bek e chèns ku ta survive pero at least nos por buska e kurpa bek pa e famia tin su closure want awor ke tin hopi asta 35 familiares nunka nan haña nan sekerí dus e ta un kos hopi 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 erg dus te ainan oh ya nos tin Della Gomez hurista abogado ku a skibi un artikel tokante e Onder curatelestelling ki derecho bo tin como hasta bo bou curatele. Ke mas verder falta? Nos tin boticario tambe ku ta. Dat zij ta parti medicatie, boticarios. Dus, pero nos tur lo bai bende tickets. E tickets ta limita. Nos e ta tuma lugar na Holiday Inn. Ta solamente shen tickets nos ta bende. Pero nos ta spera ku. Lo bai ta un sold out dor ku awor nos nos huntu mester traha e malesa of e sindrom demensia nos mester pak aan no di for di awe for di ayera kaba i nos ta gradisi minister ku e tin e kos halto riba su agenda i Dor ku e ta toka nos tur. Awor mi ke duna palabra na minister. Nos a hasi un stoelendans. Sigur no. Danki Johannes. Danki Marinus, danki Melva tambe pa e oportunidat ki nan. Un bon dia na tur e miembronan di prensa. Mi kier a kuminsá na gradisí Stichting Alzheimer I pa brinda mi e espasio i invitá mi tambe pa huntu nos por anunsiá e fecha festivo, mirando ku e stichting ta selebrando 20 aña di eksistensia i desplegando un tremendo trabou tambe den nos komunidat. Alabes mi kier anunsiá, manera Marina sa bisa kaba, Stichting Alzheimer ta bai ta organisando un simposio ku e tema di Kuido ku Dignidat, ku ta tuma lugar dia 23 di sèptèmber binidero. Mi ta kere 20 aña di eksistensia ta momento spesial pa para keto tambe riba esaki. Stichting Alzheimer dos dékada pasá a tuma e inisiativa pa atendé ku e nesesidat aki ku ta ankra tambe e derecho di eksistensia di e stichting den nos komunidat. Nan kompromiso pa trese konsientisashon Riba e tópiko aki tan importante, mi ta kere ta proveé sosten tambe n'e individuonan i tambe e famianan ku ta sufri di e di Alzheimer. I mi ta kere esaki tambe e stichting a logra kibra e tabú tambe di e tema aki ku ta reina den nos komunidat ya pa añasnan kaba. Sèptèmber na aña 1994 a ser deklará dor di Fundashon Alzheimer Disease International komo luna di Alzheimer i aki na Aruba tambe nos no ta para keto i nos ta selebrá esaki pa sigui trese mas konsientisashon den nos komunidat i mi ta kere manera Marinus i Melva tambe lo elaborá riba esaki ta hopi probabel ku kada un di nos sea konosé un persona òf tin un familiar ku ta sufri di Alzheimer i e malesa aki ta unu hopi difísil pa nos por lidia kunele pasobra e ta atachá e esensia tambe di ken e persona ta, su eksperensianan ku sernan stimá. i ku e e kreensianan ku a form'é komo individuo, e memoria di su propio persona ta desolvé ku ku un baibin di bientu. Alzheimer no ta solamente afektá e persona ku tin'é, pero manera mi a bisa e ta afektá e familiarnan tambe, su amigunan i su konosirnan i Sigur e ta un dolor inmenso ora ku bo no ta wòrdu rekonosí mas pa bo propio wela, pa bo propio tata, bo propio ruman òf kisas pa bo mesun kasá. I esnan ku sa di e malesa aki tin e eksperensia tambe di serka i kon duru e ta. Dus e Ministerio di Asuntu di Adulto Mayor Pa nos ta un honor pa por contribui y forma parti di e simposio y celebra e 20 aña di existencia di Stichting Alzheimer tambe. Y e simposio aki ta cuadra netamente cu e vision tambe cu nos tin, asina ki pa habri y stimula e discusion y dialogo den nos comunidad riba e tema di Alzheimer. Paso cuido di esun cu ta sufri di e malesa, pero tambe bienestar di nos adultonan mayor ta un responsabilidad comparti, ta un responsabilidad di nos tur. Despues mi kier a termina, mi kier tene cortico, mi kier a manda un invitacion pa e comunidad di Aruba pa atende y tambe profesionalnan di e veld di zorg pa atende e simposio y asina kinanan nos por ta mas prepara tambe y mihor educa Kon pa atendé ku e malesa akinan una bes ku un familiar di nos tinele òf un konosí di nos tambe tine i mi ta kere e simposium ta brinda oportunidat pa kualkier hende ku tin pregunta òf ke interkambiá di idea, interkambiá di pensamentu, esaki ta e plataforma ideal ku esaki por wòrdu hasí tambe. Di awor kaba mi kier a ekstendé un palabra di pabien na Stichting Alzheimer i mi kier deseá boso mesun 20 aña ku boso a bin ta desplegá, mi kier deseá boso hopi aña mas pa sigui konsientisá nos komunidat i sigui traha na bienestar di e doelgroep kual ta nos adultonan mayor. Pabien. Danki. Meneer Santogo, un pregunta pa no lanta bai den e numero un 25 ku meneer sa introdusí, no? Ta pa adulto mayor, pero hopi biaha e adulto mayor kier kombersá. E kos aki ta trahando i esaki por ta parti di e Fundashon Alzheimer tambe pa yuda un poko pa hende por kombersá un poko? Sigur, e number un 25, dus e telefon pa adulto mayor ta wòrdu yamá, nos ta risibí Di ocho or pa djedos or, varios yamada di adulto mayor ku ke kombersá i mi ta kere asina tambe nos ta interkambiá, nos ta skucha for di nan kiko ta nan nesesidatnan i esaki ta ta e propósito pakiko tambe e un dos sinku a wòrdu introdusí. Mi ta kere tin adulto mayor ku ta biba den soledat i e forma aki ta kaminda ku nan ta wòrdu skuchá i nan por kombersá ku hende pa atendé ku nan soledat tambe i mi ta manera Marinus a bisa tin diferente otro proyektonan ku lo wòrdu lansá durante di e simposio i mi ta kere esaki ta mustra tambe ku e atenshon ku no solamente gobièrnu pero organisashonnan tini pa atendé ku nos adultonan mayor. E pregunta ta pa esan ku ku ta sigui na mes mens di Santo So of ke kombersá e number ki lo ta bon tambe persona ku kisas tin Alzheimer por ta famia por guia nan tambe? Ah, mi ta, mi ta, sigur ku si, pero mi ta kere por ta Melva por elaborá mas, no riba solamente telefon, pero otro, otro kanalnan ku nan por kana tambe, otro struktura ku tin kaba. Pero esaki tin ful nos atenshon i mi ta, manera mi a bisa na komienso, mi ta kere, mi ta sumamente honrá pa forma parti mirando ku ta mustra ku stichtingnan ta desplegando mas i mas nan kompromiso tambe pa yuda kada un di e siudadanonan ku tin Alzheimer den nos komunidat. E presensia di minister awe mainta den konhunto ku Fundashon Alzheimer ta nifiká ku for di awor minister ta komprometí ku e fundashon i ku esnan tambe ku ta sufri di e malesa aki i nan famia pa di awor en adelante ku nan tin proyektonan ku ta hasi falta pa hasi na Aruba. Esei kier men ku minister awor ta kolabora ku nan konhuntamente pa por hasi mas riba e personanan aki? Andrina, esei ta un hopi bon pregunta. Mi por bisa bo ku ora mi a bira minister, un di e un di e e stichtingnan ku tambe ta traha riba e tema aki ta Cas Marie, kaminda ku tambe ta yuda adultonan mayor ku tin Alzheimer pa nan ta un dagverblijf. I mi ta spera pa promé ku fin di e aña akinan nos por tin un di dos kas tambe asina i nana, mirando ku e nesesidat den nos komunidat. ta ta oumentando i nos ta wak tambe ku edat di e personanan ku Alzheimer tambe ta baha. Dus e ta un un nesesidat grandi den nos komunidat i nos ta bai traha di serka ku Fundashon Alzheimer pa atendé ku kada un di e retonan, kada un di e challengesnan ku e personanan ku Alzheimer pero tambe nan familiarnan ta enkontrá i mi ta kere huntu nos por logra nos metanan komun. Dus trahando huntu gobièrnu i stichtingnan nos por yuda traha na bienestar di e adultonan mayor. Minister promé ku hasi kambio di Stimulantans, minister tin un presupuesto elaborá pa esaki pa fortalesé proyektonan aki, kontinuando ku e pregunta di mi kolega. Sí, mi ta kere tur stichtingnan tin un kaminda pa kana unda pa yega na fondonan i gobièrnu tin e fondonan ku ta duna supsidio na stichtingnan i e Stichting Alzheimer tin dos dékada kaba brindando e servisio aki i unda nos por aportá finansieramente òf Cualkier otro forma cu nan ta desea, nos lo ta dispuesto pa yuda. Pero mi ta kere cu e celebracion di binti aña ta mustra tambe e existencia y pakico nan a ancra nan derecho di existencia den nos comunidad y manera mi a bisa Andrina, mi ta kere colaborando hunto nos ta bay logra nos metanan. Mirando e situacion cu nos ta bibando na Aruba, hopi famia no tin ni pa cumpra medicamento, esey tambe ta mester inclui? Mi ta kere nos tur tin un aseguro sosial ku ta atendé unda mester ta, pero mi mester bisa si ku e parti di e vishon di nos ministerio ta pa bai over di un parti hopi medikalisá pa un parti mas sosial, kaminda ku nos adultonan mayor por biba den nan propio hogar ku tur e rekisitonan ku nan mester. Dus na hulandes nan ta bisa nos ta bai van medikalisering na un Sociale benadering y mi ta kere esey tambe ta e vision cu e e stichting y fundacion Alzheimer tambe ta comparti cu e maneho cu nos ta bay implementa pa e e Ministerio di Asuntonan di Adulto Mayor. Danki Minister. Danki. Mi ta cambia stoel ora pa Melva. Danki Marinus. Bon dia miembronan di prensa, bon dia su excelencia, bon dia tambe na tur presente. Akinan mi nomber ta Melva Cruz, Melva Cruz Yanes y mi ta presidente en berdad manera Marinus tambe a bisa caba anteriormente. Mi mester bisa mi ta sinti mi mes hopi honra awe ku por fin nos tin un minister huntu ku nos, di promé bia den e binti aña ku minister ta huntu ku nos na un konferensia di prensa. Tur aña nos a duna, nos a bin opsekiá nos sinta, sinta til ku tin tur su nifikashonnan, si bosonan ta interesá nos por papia over esei, pero tambe nos ta bisa ku tur aña tambe nos a duna un verslag di kon kosnan ta pará na mundu i na Aruba. Nos mester bisa Robbie Cruz, nos estadistica ta esun ku ta traha ariba e sifrasnan ya ta binti aña. Nos ta mester bisa bèrdat ku e kontento ku mi ta ku presensia di minister ta ku mi ta bisa hey, Tur kos, manera un artíkulo ku mi a yega pone, penadó no ta pena pa largu, ta ku bo ta warda, bo tin un motivashon pa warda i por fin el a duna su fruta, ku nos ta haña un miembro di nos gobièrnu sintá huntu ku nos awe. Masha masha danki, Minister. E tema prinsipal di henter e selebrashon aki, di e aña aki, tur aña nos tin nos lema, e lema di e aña aki ta ku tur hende ku ta padesé di un òf otro disfunshonamentu, kondishon neurokognitivo di tipo Alzheimer òf otronan, ta un hende. Tur di nan ta un hende. I esei tambe ta enserá ku nos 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 fundashon ta pará, Fundashon Alzheimer Aruba ta pará pa esei. Kuido ku dignidat, esei ta nos meta. E aña aki nos lo enfatisá hopi ariba e síndrome di atardeser, ku nan ta yama e orinan sundowning. Paso pakico nos a pone esey? Pasobra tin mucho hende Feuilles nuebe ochenta e parti aki a wordo conoci na na mundo henter tocante di e problema cu ta existi cu hendenan ta wandro cana bay y perde. E señor Watt a E sa di kiko mi ta papiando, nos tabata envolví, Fundacion Alzheimer Aruba tabata envolví den un caso di 30 di november, pero el a, despues di un siman luma, a nos a wordo notifica cu e persona keda perdi. Esey ta un periodo hopi lat. E parti di perdemento. Cana bai perde y cu un hende riba isla aki, isla chikito, no por wordo haña, ta algo di lamenta. Un bia caba nos a yega trece un training pa Aruba, pero esey tabata basta aña pasa, pero hopi di hendenan ey a bai cu pensioen y nan no t'ey mas. Den prensa, si bo bai den archivo, bo ta bai haña bo ku hopi kosnan bon ku a pasa ora ku e training ei a bin ku nos por a logra haña e persona dor di e tèknik ku nos a wòrdu siña di dje. Den e parti di. Ablief? Ablief? Ah, ok. Ah, ok. Sorry, sorry, sorry. Ok. Um, no me queda. Sí. Pues a wak, e parti dus ku nos kier bai enfatisá riba dje ta pa nos duna e kurso, e training aki tambe na periodista, tambe na hendenan di brandweer, tambe e hendenan di KPA. I asina nos por sigui Search and Rescue tambe por Rampenbestrijding. Esakinan ta kosnan ku nos ta nos kier nos kurason ta einan pa motibu ku nos ta bisa wak e hendenan aki tambe ta hende i pakiko nos mester trata nan diferente pasobra ku nan tin un òf otro trastorno neurokognitivo òf Alzheimer òf frontotemporal òf Pick's disease òf laga nos laga e ei henter e lista. Alzheimer ta solamente un di nan, ya, un un di e malesanan ku nos ta bisa bo sa wak nos a pone esei komo nos lema, pero esei no ta enserá ku ta solamente E síndrome, e e kon yama e e trastorno neurokognitivo ku ta kai bou di e síndrome di dus sorry Alzheimer ku ta kai bou di e síndrome di neurokognitivo, di trastornonan neurokognitivo, ku esei nos ta bisa nos mester bai eduká nos kom nos nos mester bai eduká nos hendenan un tiki mas mihó pa no tin bruhashon. Pasobra tin hopi bruhashon ariba e tereno aki, hopi hende ta kere pasobra bo ta lubida bo tin Alzheimer, mientras ku no ta nesesariamente esta tin chansa ta wordo hasi. Ah, bo ta buskando bo bril, ah ta Alzheimer bo tin. Esakinan ta kosnan ku nos mester bai kuminsa eduka, reeduka nos komunidat ku tin mas ayá kosnan einan. I E kos ku nos ta mira hopi e ultimo 20 aña ki nan kaba, ku asina ku un persona wòrdu diagnostiká di un dia pa otro, e ya no ta sirbi mas. I ya bo ta haña bo ku e mester bai den un huki sintá riba un fiesta òf asta tin biaha ta wòrdu poni bou di kuratela, miéntras ku e hende a keda hende. El a kere mesun hende ku bo ta konosé ayer, anteayer. No mas ku por por disé òf por ehèmpel su su malesa a pone kambia. Pero kiko bo ta hasi ora ei? Bo ta ataká e persona en bes di e malesa. Ku e persona kuminsá bira agresivo riba bo, no ta e persona ei ta hasié, ta e malesa ta hasié. P'esei nos mester bin mas ku mas konsientisashon. den nos komunidat, e pèrdèmentu di pasenshi, e pa e parti agresivo ku ta eigenlijk e persona ta agresivo kontra mi, dus mi tambe ta bai dal e bèk. Esakinan ta kosnan nos mester reeduká nos hendenan. Ya. Parti tambe di medisiná un persona. Lag'é keda suf pa tur e tempunan ei. Esei no ta un manera digno di un persona. Ok? Pero asina nos por sigui. Pero por lo menos ku mi terminá, mi tabata kier a bisa prensa, komunidat henter, manera mi ta sera mi mes tambe na e palabranan di nos minister, minister Arends, ku nos ta spera boso koperashon mas i mas e tempunan nos dilanti. 20 aña a pasa, pero awor aki ta 20 aña di prosperidat pa Fundashon Alzheimer Aruba i tambe tur e otro asosiashonnan ku tin te maka ku e males, ku e trastorno neurokognitivo aki, pa nos por bai dilanti pa nos hendenan, pa nos hendenan ku tin mester di nos mas hopi awor ku nan ta den e proseso aki ku antes. Masha danki. Tin pregunta na Melva of na minister? Envehecimento ta algo cu ta natural, anto e anuncia tambe cu na Aruba e proceso di envehecimento ta hende grandi ta creciendo mas y mas. E kasonan di Alzheimer den e beintenan den beinte aña aki a oumentá? Boso ta konsiderá esei? Sí. No ta asina kinan ku ainda e e e maneho ariba e tereno aki ta hopi kaótiko. Kaótiko en soverre ku bo ta mira ku tin nos ta haña hendenan por ehèmpel ku a bin serka nos ku e tin un demensia, anto ora nos bai hasi un segundo opinion nos ta mira ku e persona aki tabata tin un problema ku tiroide, ku tambe ta un di e kousanan ku por haña bo asina leu. Depreshon tambe ta un di e kousanan ku por haña bo pa bo hasi e komportashonnan aki. Pues tin asina hopi kousa, tin asina hopi kosnan ku bo mester bai sa promé ta kiko ta e kousa, promé ku bo hala sera i duna un diagnóstiko. Anto einan ta e punto ku hopi nos hendenan ta haña nos mes ku hopi bruhashon, ku di un dia pa otro nan ta tende esei. Naturalmente tin kasonan ku ta bèrdat. Ora ku nos hasi segundo opinion, nos ta mira en bèrdat esaki ta kaso. Pero tambe tin kasonan ku ya, bo me, e hendenan ta bin, nan nan no sa presis kiko mas nan mester hasi. I e famia ku ta bin serka nos bisa nos, Nos ta tur bruha akinan pasobra e persona ta agresivo kontra nos. Nos tin un kaso awor akinan andando di un persona ka kana bai. Famia ta bisa, Nos en por mas kuné. Nos ta habri porta si algu sosodé kuné. Ya, esakinan ta kosnan ku nos mester por coach. Pero ora ku e persona, e famia tambe, bisa, Wèl, bo sa kiko? No, nos no kier hasi nada mas riba e tereno aki, laga e persona bai duma. Nan ta pone e persona den un lugá di kuido unda ku poko dia pasá mi a komprondé e ta den un huki sintá awendia. Miéntras ku e hendenan aki, ora ku nan kuminsá kana, Mi no ta bai muchu leu ariba e parti di maneho ku mi ta bai trese den e workshop òf den e simposio. E hendenan akinan tin un sistema ku bo por yuda nan sin remedi. I esei ta kosnan ku nos mester por kuminsá reeduká nos komunidat tambe. P'esei nos tin un apoteker ta bin den nos seno, den nos den simposio. Pa por elaborá tambe ariba e e e kon ta bisa e efektonan sekundario di remedi ariba e persona ora e kuminsá duna sundowning. òf ora kuminsá wandro. Tin diferente téknikanan ku nos por hasi sin ku nos mester mara nan den un na kama, sin ku nos mester di mara nan mentalmente ku remedi. Klaro, ku kaso ku no por mas, e ora nos mester wak, pero esaki mester bin den un komishon ku mester wòrdu disidí, ku mester disidí ta kiko tambe. No solamente un persona tambe disidí ku e persona aki mester wòrdu mará mentalmente. Ok, esei ta tur, mi ta kere ku si prensa no tin, no? No, Mas so, danki, éksito. Un bes mas, dia 23, via social media, boso lo haya informashon na unda nan por reservá e tickets. No? Nogmaals, minister, un danki grandi pa e presensia. I na, toch pa e palabra di Melva, ku konhunto nos mester e problema ta mas grandi ku nos ke i nos tin pa yuda nos zeker. Direkt òf indirekt nos tin di haber ku esnan tin e malesa asina. Dus mi ta gradisí prensa mas hopi mes pa boso presensia. Mi ta spera ku mi invitá boso pa e simposium.